adventure na naman. So ngayon matang baka tayo. Let's go ka-fishing. Patungo na tayo sa spot ka-fishing. Bago tayo magmatang baka, ano muna tayo, magpusit. Sana may huli tayo mga ka-fishing para magkapangbigas man lang. Mayroon pa namang darating na bagyo. Okay, antabay lang kayo ka-fishing. Okay, nandito na tayo sa spot mga ka-fishing. Yung gawin natin, kasi dito sa amin habang may moon pa mga ka-fishing, gawin natin, mga bear tayo. Tawag sa amin ka-bear yung ito mga ka-fishing, oh. Yan ang gagamit namin, oh, pang pusit. Tapos yung pain niya ka-fishing, oh. Yan pain. Tapos may pang ilaw dito sa level ng dagat, oh. Yan ka-fishing. So gawin natin ito, ilagay natin ito dito, oh. Hanggang dito lang, ituturo ko sa inyo ka-fishing, oh. Yan. Tapos ito naman ang gagamitin natin. Tawag sa amin ito, kabir. Tulog na natin ka-fishing. Simulan na tayo. Okay. Hambang ano pa ka-fishing, may moon pa. So mag-abir muna tayo ng pusit. Ganito lang ka-fishing, kasimple. Yan. Pailawin na natin yung pang ano. Ayan ka-fishing, oh. Dawi ka-fishing. Yan ka-fishing, oh. Pusit, oh. Yan. Yan ka-fishing, oh. Kita nyo ka-fishing. Yan. Yan ka-fishing. Okay. Yan fishing. Dawi ka-fishing. Yan. Dalawa. Yan fishing, oh. Ayan. Dalawa ka-fishing. Yung fishing, oh, yung huli natin ka-fishing, oh. Pusit. Yung fishing, oh. Dali na itong pang ano ka-fishing, pang ulam. Yan. Yan fishing. Para tayo mag-ulam ka-fishing, oh. Dalawang klase yung pang ano natin ngayon ka-fishing. Yan. Dawi ka-fishing. Mayroon tayong pang pusit. Maya maya magano naman tayo ng matang baka. Yan fishing, oh. Yan fishing, oh. Tapos may ilaw dito ka-fishing. Yan. Okay. Yan fishing, dawi ka-fishing. Medyo marami ka-fishing, oh. Ayan. Yan fishing, dami. Ayan, oh. Ay, buhay na buhay pa yan ka-fishing, oh. Yan. Dami ka-fishing, oh. Okay. Minsan kasi ka-fishing, mga kabayan, minsan marami yung ano mahuli niya. Minsan din tag-isa lang. Minsan din dalawa. May tatlo. Yan. Ilan kaya ito ka-fishing? Isa lang ka-fishing. Yan fishing, oh. Kita niya ka-fishing. Sariwa ka-fishing. Yan. Lalo na kung ano, kung marami talaga, kung season talaga ka-fishing, punong-puno yung tawag sa amin kabir, ka-fishing. Ayun, oh. Dawi na naman ka-fishing. Yan fishing, oh. Yan fishing. Dawi na naman, oh. Yan.
Itong pang-akit sa amin na kapising, ito lang kapising oh. Kristalit lang. Yan oh. Yan kapising oh. Tapos ihulog mo lang sa itong lupa o anim ah. Oh yun. Dawin naman kapising. Oh, kapising oh. Yan oh. Kapising oh. Dali naman kapising oh. Yan. Ganyan lang kapising oh. Yan, dawin na naman kapising. Oh. Dawin na naman. Yan, kapising oh. Yan. Kapising. Hindi lang masyadong marami. Kapising. Dawin na naman kapising. Yan, kapising oh. Ano rin ang kapising oh. Oh. Yan, kapising oh. Oh. Yan. Okay. Yan lang. Dawin na naman kapising. Yan, kapising oh. Yan. Isa din. Yan oh. Okay. Mayroon na naman kapising. Isa lang kapising. Yan. Kapising oh. Pula-pula pa kapising oh. Okay. Yan lang kapising. Oh, so dawin na naman kapising oh. Dawin na naman. Yan kapising oh. Oh yan. Laki-laki na kapising oh. Oh. Laki-laki na. Yan. Okay. Oh yan. Mayroon na naman kapising. Yan kapising oh. Yan kapising. Yan. Oh. Yan lang kapising oh. Oh. Okay. Medyo madami-dami na kapising. Okay. Oh. 5 lipa, 6 na lipa lang ito kapising oh. Yan oh. Oh. Yan lang kapising. Tingnan mo yung kapising. Medyo marami ito kapising. Yan oh. Yan kapising. Yan. Dami kapising. Yan. Bumugka na naman ng tinta kapising. Kapising. Magano na tayo. Pailawin na natin yung ano, tapos yung huli natin na pusit. Ano na natin kapising. Lagyan na natin ng ilo. Bago lagyan ng ilo, ano na muna natin. Gasan muna natin para hindi maano. Gagamitin na naman natin kapising oh. Yung pang matang baka. So magsimula na tayo kapising. Ulog mo natin to. Okay. Yan. Yan lang kapising oh. So, abang lang kapising ha. Abang lang kayo. Yan lang kapising oh. Yan lang gawin natin kapising. Hila-hila ng kapising. Yan. Mayroon na kapising. Yan oh. Yan kapising. Dawi kapising. Yan. Yan kapising. Dawi. Yan ang matang baka kapising. Kapising. Ano kapising mo? Dawi na po kapising. Tingnan natin kapising. Dawi
Dawi kapising. Yan. Yan kapising, dawi. Yan kapising. Dawi kapising oh. Yan. Kapising. Okay. Yan. Dawi kapising. Yan o. Siyang dawi. Yan. Okay. Namutambak ka kapising. Pisong mo. Dawi. Yan. Tambak ka kapising.